haram dengan nine besile tokol, bareh toba pikir dalam kamar. Jadi araq dengan tebilin mati siq senine tu perai nangis, bengkungkek. Kelengeq doang dengan toaq nangis, Ibu. Lemaq aru demen inggas sembahyang subuh, imen saq kanan bentek Quran. Imen saq kiri jauq kocor. Lalo ngaji jauq baun kubur senine. Sin kangen lalo seni. Laun demen inggas asar. Imen saq kanan bentek Quran, saq kiri bentek kocor. Lalo ngaji, perai kubur senine. Jangke seminggu ndeq nuah telat, Ibu. Jangke selesai nyiwaq tetep tebengaq isiq batur gubuk. Ie jaq tetun semame saq setie, ie jaq. Jarang tedait dengan mame saq mentike setie leq senine. Jangke 2 minggu ndeq nuah bait telat. Nggih. Jangke 3 minggu, mun teketuan leq gubuk. Berembe sing kangen lalo senine. Sejangke wah 3 minggu tebilin masih doang lalo ngaji kelemaq inggas subuh inggas asar. Napi unine, Bu? Ngebuntul lalo dalam semangat oniq tepesen siq senine. Ape unin mesen? Kakaq, lemaq lamuq mati. Kendeq doang, yaq lalo merariq juluq lamun ndeqman tewoq pupaq leq baun kubur. Mun ie empuk tetep lalo siram kubur seno, adeq aru tewoq pupaq. Adeq baru mauq lalo merariq. Mun ie yaq marep adeq, Bu. Lamun tandeq mele boyaqang diriq masing-masing. Ha. Nggih? Piaq kapal siq kayuq jati kayuq bengkel leq bale sekat. Piaq amal gati-gati jari bekel teleq akhir. Mot belayang leq tembere, kelah lante leq tengaq peken. Mot sembahyang ndeqne mele, lemaq mate taoqne nyesel. Ibu, dendeqne kancem sebeleng yaq ndeq sembahyang. Nggih. Kance sedunie yaq ndeq sembahyang. Ndeq naq kekurangan Allah Taala siq entan saq yaq ndeq nyembah ojok Neneq. Ndeq naq kekurangan. Ndeq naq pensiun Allah jari Tuhan. Aku jangkah naraq ngesembah ndeq. Nggih. Timaq naq kance sedunie yaq ndeq sembahyang. Apalagi sekedar dengan due telu. Memangkin mbe tondait hukum bani tamat sembahyang. Sembahyang siq angen, sembahyang nyariq unin Bapak Ibu. Nabi Muhammad lebih siwaq ulu pangkat leq Neneq. Satu-satunya makhluk Allah yang paling mulia. Ma khalaqtu khalqan akrama alayya minhu, manik Allah. Saya belum pernah menciptakan makhluk yang lebih mulia dari Muhammad. Dakaq meno ndeqn bani tamat sembahyang. Mun ni baru ngaji araq telu tuan guru dan lalo ngaji. Araq siwaq kitab pun ngaji mu bani tamat sembahyang. Sembahyang nyariq, sembahyang siq angen. Ie entan tebekiq isiq iblis laknatul. Nah, ie awinan niki Bapak Ibu yang tiang muliakan, tiang hormati, jari ate angen saq baruq niki ye teboyaq isiq setan pertame yen tepiaq jari sakit. Nggih. Lamun wah sakit aten batur maraq atur tiang baruq Bapak Ibu ndeq naraq entat pekenaq dengan. Nggih. Solah mun gaweq, solah siniur. Lengeq mun gaweq, lengeq sinompat tanah. Nah, niki dengan sakit ah perlu entoan. Nggih? Perlu ento? Mbe lemaq oat? Sengaq ndeq naraq tejual oat leq bawon dunie, Bapak Ibu, lamun dengan sakit ate. Nggih? Enggaq penyakit saq ndeqman tedait oatne isiq manusie dengan sakit ate. Araq rumah sakit sampai anak berengki bejual obat dengan sakit hati. Ndak, Pak. Tetapi Islam memberikan secara cuma-cuma. Ya, tebeng gratis, Bapak Ibu. Lamun taq milih bait, nggih, obat ati. Ya Ibnu Mas'ud, eh Ibnu Mas'ud, manik Rasul, nazaruka ila wajhil alim. Yang boye wajah dengan alim maraq seberaq. Nggih. Amboye wajah dengan alim araq seberaq khairun laka. Beleqan pahalem saq boye wajah dengan alim seberaq ketimbang maq sedekah jaran 1000 jaran siq dengan lalo lawan tau kafir perang. Beleqan pahalem saq boye wajah ulama seberaq. Julusuka sa'atan fi majlisil ilmi. Tokol maq seberaq eleq majelis ilmu saq tepimpin siq dengan alim. Khairun laka, beleqan pahalem seberaq entokol iring dengan alim ketimbang maq sembahyang sunat di dalem balen 1000 rakaat. Man jalasa indal alim sa'atain, sai-sai iring dengan alim melinggih araq 2 jam. Waharan 2 jam niki, Bu? Lima. Wantaq waharaq. Dari jam 12 niki mangkin sambung kembali Tuan Guru. Man jalasa indal alim sa'atain. Sai-sai iring dengan alim melinggih araq 2 jam. Laguq dendeq naq 2 jam maq tebeng pengajian. Baruq setengah jam, sabet losor entan araq. Pendaq ambe telosor nyelepek. Wah ambe telepek, wah besile. Wah ambe selanggah, wah nguam, wah macam entan. Sakit jengkung, Ibu. Lamun sakit jejengkung, kanggo. Nggih, kanggo tebet telosor. Ibu, dengan tokol niki araq entan tekanggoang, araq entan teharamang. Ye, pun perlu ngaji. Lamun ndeq wah ngaji, Bapak Ibu, care-care tokol doang ndeq dait. Nggih? Araq entan dengan nine saq haram tokol, Ibu. Mbe entan dengan nine haram tokol? Ha, saq meniki. Nggih, saq besi? Ha, besile base niki nggih. Kembeqn haram dengan nine besile tokol, bareng coba pikir dalem kamar. Apa ladar bekace besile. Ha, yang pun ndeq tekanggoang, Ibu. Lamun dengan nine tokol besi, nyelepek entan dengan. Lamun pendaq laloq nyelepek kanggon, betelosor, Ibu. Kanggon. Laguq betelosor araq saq halal, araq saq haram. Embe saq halal entan dengan nine betelosor, salah satu naen niki antare kiri leq bawaq, kanan leq atas. Ronjoq, nggih. Nah, saq bawaq leq bawaq, saq kiri leq bawaq, saq kanan leq, atao saq kanan leq bawaq, saq kiri leq atas. Adeq teperonjoq. Nah, niki saq halal. Mbe saq haram dengan nine entan betelosor? Nah. Iye saq haram niki, Bu. Hengkang. Eh? Nah, niki saq haram. Nah. Nggih. Saq ketelu, ndeq kanggo tokol, maiq nine maupun dengan mame, nyingking. Ndeq udah nyingking, mun pedait jengkung kiri kanan, mun sambil satu ke sangkok. Niki ye saq ndeq kanggo. Ye, entan nganak setan. Penganakan sekali setan nganak ibu 1000 dan subul. Sekali nganak 1000. Nah, muq kanan sekeq, ape setan godet ibu? Masing-masing pelungguh tiang tegodet araq siwaq macem setan yaq jari godet. Araq aran wawat sin. Nggih. Aran setan senu. Nggih. Ha. Araq aran khannas. Araq aran zailatun. Araq siwaq macem setan, masing-masing manusie yaq tegode siq siwaq setan. Nah, nggih. Man jalasa indal alim sa'atain. Sai-sai iring dengan alim melinggih araq 2 jam. Au akala ma'ahu luqmatain. Atau sai-sai iring dengan alim medaran araq due suap. Ya teiring dengan alim niki medaran araq due suap. Au sami'a minhu kalimatain. Atau yang dengah basen dengan alim araq due kalimat. Au masya ma'ahu khatwatain, atau yang miring dengan alim lampaq araq due lengkah. Araq pire lengkah? Ha, manik Rasul, sai-sai iring dengan alim melinggih 2 jam, atau iring medaran due suap, atau dengah basen due kalimat, atau iring lampaq araq due, a'tahullahu ta'ala jannatain, wan saq tesadangang siq Allah Ta'ala dengan senu due surge. Kullu jannatin mislu dunya marrotain. Sekeq surge due kali dunie wah kegaluq no. Laguq napi manik Rasul dalam hadis saq lain, Ibu? Sayati zaman ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Yaq dateng sopoq zaman eraq leq umat kaku. Lueq umat kaku engkah naq demen ngaji leq tuan guru. Engkah naq perapet diriq leq dengan alim. Engkah naq bonto leq dalem semangat fatwa-fatwa ulama. Lamun wah meniki terjadi, Bapak Ibu, ya tepentunang telu azab siq Allah Ta'ala. Nggih? Engkah naq demen ngaji leq tuan guru, taun demen ngaji mangkin leq TV. Taun demen nurut mangkin leq HP. Sehingge care ngeraos maraq unin dengan leq TV. Care-care begunting maraq entan artis leq TV, entan begunting kanak mangkin. Nggih? Kanak bajang berembe entan begunting mangkin, Ibu, tesembih bulun kiri kanan. Tengaq doang entan tejebuk murun jaran muncul ruen. Kadang-kadang demen lampaq mun pemeneq-meneq bulun, nah, ruen boteng kindat ruen. Nggih? Laguq ie teparan gaul mangkin. Ie teparan tenar, ie teparan tok mangkin siq kanak bajang. Ah. Lamun wah meni terjadi manik Rasul, ya tepentunang telu azab isiq Deside Allah. Nah, mbe saq telu azab ya tepentunang, Bapak Ibu? Insyaallah bareh tesambung siq kakaq tuan tiang nggih, tuan guru tiang nggih, tuan guru Haji Kamal Sah niki doang akan menoq nabar niki menyambung. Jadi mesaq nggih, mun mesaq dia bau dia ketutu laguq mangkin beliau nanti akan memberikan juga pengajian berikutnya ndeq man araq zohor, ndeq man araq waktu niki, Bapak Ibu nggih. Mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan.